Bonjour, ici Alexandre Dominique Rousseau, reporter. Donc le prochain recueil s'intitule Troisième recueil, très original. J'aime ça de même. Puis faire faux froid, tant qu'après pas l'art. Donc ainsi vivent les indécis, ainsi ivres d'énipsie, ainsi pitres insipides, ainsi vils et sans lucide, ainsi nier l'incise, d'ainsi citer vos têtes à la misère traîtrise d'idées décimer l'idée si mal prise par la puise de la peur maladive. Ainsi les racines s'enlisent, ainsi s'insimine la crise, d'ainsi diseuse missive que l'erreur de l'érable, ainsi criant de rien, oublié du sensueur, de l'humeur grise, mais l'issue semble administrative, de mensonges, de mainmise, d'argent, de médiantise, sale vautour, de leur serre prise, et tâche notre trachée d'étreinte vocalise, accroître de douleur au rimier mort, mieux mort, enveloppé, sucré, avec une boule qui frise. Il se frotte les ailes, il se frotte les mêmes, tenant haut et rôné, déçu, mélangé, répenti, franchise, prémisère, la brise attise, les ogives vocalisent, l'immolière du lait, somptueuse fleur de banquise, à la cime du précipice. Ainsi se séduiront les marquises, ainsi se traceront les balises d'une voix qui se sacralise, au bleu du rêve se cristallise, l'iris de nos pères sévères qui verront enfin la chair de leur terre, arracher les usurpateurs d'hier. Trois petits pivots autour s'épuisent, ils s'en vont faire leur valise, leur compagnie on nationalise, ainsi s'évincent les êtres vices, ainsi leurs mains s'unissent, ainsi se crève l'injustice, une action de nation à l'unisson, d'âge, de sexe, de couleur, de raison, à jamais renions le Canada, à jamais renions, et renaissons ainsi de ses cendres, renaît le Québec canadien, jadis assujetti. Ainsi nos erreurs nous ont servi, nous voilà véritable patrie de moines, parés à danser, parés à danser, parés à danser, parés à danser. La gigue fière de ses pères, de frères et sœurs, des accents joalifiques artifices, joalifiques artifices. Joyeux artifice, ainsi se libèrent millions de femmes bien mises, ainsi ressuscitées à la suite du divorciféré qui l'étranglait soumise, ainsi sourit enfin le Québec, ainsi le lys s'immortalise. Le deuxième poème s'intitule Derrière le lys du rideau. La boum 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 bagala boum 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 papou tout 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 la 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 boum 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 zoom boum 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 carala la boum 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 zoom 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 boum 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 zoom boum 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 zoom blam dibram dibram boum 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 boum. Donc le prochain poème s'intitule Derrière le lys du rideau. La liberté en désarme plus d'un, et renvoyant l'effarant abîme de leur être. À vouloir palper la contorsion dichotomique de l'avoir et de l'être, on se perd plus que rarement. La table du café est un îlot fresque, découvert dans l'embrasure des regards fusants. Les miettes de la parcimonie se jouxtent à la métonymie évasive des trajectoires, et les poumons pleins de malt, les ongles noircis au caisson des latences, l'insinuation de la fissure au cœur des petits enfants du viol, accablés par l'adhésion à l'archétype de la castration pudique, cris d'ailes et de luisance, zigzag, à la tension tactique des trapèzes de l'infamie. Circuit lisse à l'outrance de la fluidité des éraflures, celles qui sont réitérées en l'honneur du bon. Il ne faut rien accepter de leur service, sans s'assujettir le bonbon doucereux, au tamis de nos origines étranglées. Sachez qu'une seule corde à fausse note suffit à pendre les œillères des veaux au crochet de la blanchisserie afteuse. La floraison par-delà le lit de cristal n'est plausible qu'après le fracas du brinque-balle dans les rues craquelées par l'appel du nombre. Relance. Le spectre des bistouris au gorgoton de chaque gorgée d'eau allèche la ronde vicieuse des urubus affamés, cerclant les cieux de la poignante filature de l'espoir. Celui-là même où nous lavions la mirobolance en croyant syntoniser une épaule où capitulerait notre espoir. Baie vive, mais blanchie par l'étoile du doute, circonvolution des paradigmes molestés dans le refus de l'adhésion, telle une concoction mijotée à des fins d'injection sanglante dans le jaune d'œuf de nos rapports caducs. Vision criblée à la raison du geste sans prunelle à l'horizon. La sclérose s'avale avec rigueur.
lorsqu'au séjour de la concentration des règles, on s'offre en chair à baptême au moratoire de la douche vaginale, percé par leur lance de miel, sapé par leur langue de lait crottal. Annoncer le torrent d'ineptie manufacturé dans le cul de la passion, voué à l'inévitable joug des lassos, tressé à même les nerfs du piano familial, ceux qui enfants nous perçaient les méninges, souples nous rêvions de plénitude obligatoire. Ah! Cette fois où du vivant de nos pères, nous entrevîmes le soleil par les pores de la fenêtre, avant qu'il ne soit lavé par le menstru de nos mères, tandis que nos frères, accros du bonbon, s'en aillent dérailler les frais du plus-value en renonçant à leur frasque, de jour à travers le café fumant. Ah, ces pattes de velours glissantes qui nous passaient la graphine à l'œil appréhensif. Tirage d'âme dans la tièdeur de la launderie rouge, celle où les langues défrichurent ses vertus de sanité maladive. Ses vertus de sanité maladive à la blancheur, à l'effaçage, à s'illustrer, en larves de bonheur concassées aux écrous de la faible conviction des pourparlers maladroits, convexes, bleuis dans le shaker de la vélie, celui où se surissent les élans, celui où on essuie la fuite de l'essor. Debout! Encore debout! Briques mûres, solides à creuser pour se hisser à l'intérieur de la guichet en vitrail des mœurs. Là même où se déforment les ambitions, centrifugées en caillasse calamiteuse, l'être de somme pâle se débat d'addiction, calvaude dans l'enclos des mirlitons anxieux du dimanche soir. Son complet au crou lui serre laine. Au cou, pardon. Crou, lui serre laine. Et ne laissera pas partir tant qu'il n'y aura pas fini l'inventaire du ciboy. Tant qu'il n'y aura pas remué la pâte exhaustive qui lui chauffe la gorge de renvoi assidu. La gorge tentacule dans la rudesse de son train lui pompe l'huile de foie comme un cowboy irakien. Quand la glu refoule à la trompe de l'agonie, la respiration s'alourdit, la patate flanche, le testament de liège s'impose au radeau sauve, qui peut crouler sur les cendres brandies du balcon de l'hôtel des spires de glaise, réceptacle poreux où se nouent les cordons torsionnaires de notre ombilic. Il permet la floraison, mais désempare la réelle nutrition, celle qui fortifie, nous allaite d'elle, qui nous sanctifie, nous sacre adulte. Fable d'insinuation, je t'épluche. Peuple québécois, ne vivons plus le quart de l'orange, ni le quart de l'orage, mais forgeons-nous au cœur de l'orage. Je me suis trompé à la fin, mais c'est pas grave. Donc on reprend. Oh, ça n'est pas grave. Pardon? Non, reprenons, pardon. Donc le prochain poème s'intitule Fièvre picturale. Fièvre picturale, du haut d'un arbre. L'engouement qui prend racine à l'orée de la terminaison vacille à la pointe glissante du marasme. Fuit en flaque de loques, tableau peint de draperie, sauge sauvage. Le voyage saoule de triques au surcroît des ardeurs, celles qui sont liées à cette toile peinte cérébrale, s'effiler les dents à même l'asphalte pour mieux goûter les miettes de bruine entre les fils pendus à la source du trill. Ok, vous de faille et de monde, scindez-vous à la frange bouillie. Ok, toi de ciel et d'auge, brode la passion de ton scalp. Ok, jeu du vil, celui ou celle qui solfège la conjugaison du brut. Orne le noir de clair-semé ivre, et tue-moi d'offres pointues, à la lame de tes cicatrices molles, dont les pointillés limiteront le fiel des attentes insinuées. En un tertre d'eau grisâtre, vaudrée aux ailes craquelées d'ormes, volage, elle se mêle des involtes, et enracine la soie des veines d'un vin bouillant, la contorsion extrait vivace, d'où se tresse l'engouement. Donc le prochain poème s'intitule Aboum boum boum zoumaloum goum goum zoumaloum boum boum zoum zoum boum boum goum goum zoum cam zoum zoum bam zoum bam bim de boum bam zoum pat boum boum bam zoum boum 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 zoum boum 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 zoum boum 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 boum. La mince échancrure. Donc la mince échancrure du four punit les ambitions de comptoir d'une brise fraîche. Substance à moelle, presque silencieuse, la brûle au vitriol de leur regard in vivo, effluve de merde à la source de la peau, cet échappatoire mortuaire. Les incite à se traire en elle
par les étaux éthyliques, nous joignons les mains, sans fianter, mais l'humour de nos mœurs se lève et nous applaudissent du fond du thorax. Boursouflés par la fermentation de notre gangrène, molestés par nos porcs jouissants à l'occasion de l'inauguration du lavatorium, dénudés dans la promiscuité, le contact direct durcit les atouts cuivrés, comme on chauffe à blanc les ustensiles avant l'injection d'hydrogène. Zoom zoom zoom, koum koum, voum voum voum. Boum, ta dum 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 boum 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 boum, zoom zoom zoom. Zim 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 zam zam zim zibidouda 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 la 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 glou blam boum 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 boum. Zibidou zibidouda zibidouda dam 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 s'appelle l'avatar de la vicissitude. Alors que les conventions périmées allongent leurs ligaments dans l'inconscience. Les jours déroulent leur tapis d'insultes envers le relief des fleurs, alors que leurs phallus oxydés vomissent le VIH planétaire et que les cendres visqueuses jonchent le sol. Désormais en verre, par souci du souvenir, les rejetons de la corruption vont pieds nus moisir la colle de leur prime appréciation. Un labyrinthe tel un labyrinthe de suie, éjecté à la gueule de l'aube, un crachat épais se répandant dans l'immensité, retombant en monoxyde édulcoré sur les serpents de goudron, nourrir une nation à grands coups de prêtrise, le sandwich au plastique, dans l'avatar vicissitude, la mousse des hommes, au bord de le Liban, de ses fruits sévères, et caresses huileuses à la guise des pistons sédentaires, avortant en cœur à la purulence de leur incubation châtiée, soumise dès la naissance, aux lacérations du jour, des rangs de soldats défaillants sont pressés à la mastication, dans les jartelles de la machine, les commissures sucrées rendent leur perçage agréable, surtout lorsque leurs boutons, surtout lorsque leurs boutons ronds rouges clignotent, les diapasons de leur sucre, les flammes d'odoline, des rapports de substances aqueuses, les flammes d'odoline, la toxicité de leur langue, aux oreilles des musiciens qui n'ont pourtant rien demandé, la perte de rente éternelle plane au-dessus de leurs têtes affamées, à dessein, une peinture étranglante, pince-gorge et noyée, dans la semence maladive, pulmonaire et agréée, des catins de chair siégeant sur la drille des carences mouillées par le lavement de leurs péchés avoués au creux des aisselles de la perdition, théâtre de la fuite, de leur dernier soupir, dans le puits de lumière d'une cafétéria de centre d'achat, une nation si postoc qu'on plante de son gré flétri le tableau des dégâts, en attendant que leurs chiffres finissent comme l'épidémie dont ils furent la prémisse, perdus dans le vaporeux sulfure de leur identité. Perdus dans le vaporeux sulfure de leur identité, car la perte de rente éterne et plane au-dessus de leurs têtes attamées. Nourrir une nation, à grands coups de prêtrise, le sandwich au plastique, c'est l'avatar vicissitude. Donc voilà, c'était l'avatar vicissitude. La perte de rente éternelle plane au-dessus de leurs têtes affamées à dessein. Donc, le prochain poème s'intitule L'envers dans la poitrine. L'envers dans la poitrine bouge au sol des mouvements, chute inespérée vers l'âcre regret, trampoline basique rebondie, une sucette de glace au fond de la bouche, majesté de pureté chantonnante, hymne décharnant les cœurs désuets, au détour des nuits sismiques. L'incarnation de la joie, voilée de dentelle matinale apparaît, le regard glacé du bout des étoiles, promène le frisson des mois. Les genoux tendus vers l'offrande, rabattent la mort sur l'ambiguïté qui régnait encore quant à l'accomplissement du rejet. Ils s'évanouirent en relant, l'obligation de jour enflé, les mains claquent aux rondeurs odorantes, lever du jour. Le soleil suit de ses ascensions, dans son ascension, les cris jusqu'au sommet de l'orgasmute. Donc le prochain poème s'appelle Pensée. L'âme gourou l'amour. Reprenons. Pensée. Au moment où je te vends la mort, pensez aux images sous forme d'odeur, pensez au calme endorphin avant l'ardeur, pensez à la sueur dans votre cou quand vous avez tort, pensez aux bombes juste avant l'incision, pensez
à la couleur de votre fable intérieure. Pensez à l'assaut des empires, pensez au bruit sirupeux dans le ciel, pensez au psaume de l'addiction, pensez aux leurres de votre bonheur, pensez qui flotte autour de vous et qui pensez à la fuite de la pensée, pensez donc au vide si vous y arrivez, pensez surtout à ce que vous dépensez pour vous abstenir de penser. Pensez votre vie à dépenser, à penser à l'œuvre à mise en place afin de vous penser votre pense au pansement de la dépense pour vous empêcher de penser à ceux qui vous éloignent de votre pensée. Pensez passoire. Pensez pourquoi. Pensez conscient. Pensez pas moi. Et le dernier poème s'intitule Prisonnier. Alors, prisonnier des pieds de glace, les engelures grincent la colonne, transfèrent le pain de nerfs amer, abusent les trapèzes, les penchent vers la gorge suspendue, à ta langue blessée. Fin. Donc ce recueil s'intitule Troisième recueil. Donc c'était ADR, Alexandre Dominique Rousseau, reporter en poésie.